Khapangni takoktai bukhuk chong pileno lamsako Khakchangmani Khorango haike tini ang nrokno khorokcha JONHWYCLIFFE ni mungoi khorokcha kaitoni kotma kaham pinani kokna ang nrokno saiknari nai abongkha England no abo hai khorokcha borok JONHWYCLIFFE bo bahaike o sungcharo kotma kaham piri kalangkha haidi abno sung druk ke bskango khnai helian 400 AD abo hai jorawo sungchar kanangui Bible ni kokubino tatal snambui pizzagai tongmani ajorawo room ha kotor kanangui Christian motharong ni sakawo tong kosong borok ni sakawo Christian dormoni bumungui satok mung tubujak tongmani ajorawo room ha kotor ni simi borok ni snamjak kerong bai khlaiye kerang not khetawi Bible ni soi kubino tatal snambui borok kubui no tatal snambui bebak borok ni thani tatal piri sungser kanangui Christian dorm ni sakawo oroi poroi phanangui tongmani jorawo Wycliffe belaikino tong kesep ni bisingti khlaiye belaikino boni sak langma yakari Khristoni mungui Jisuni bagai kaitoni bagai bo bini langmano yakari bo Bible ni kubuino bebak borok ni thaniwo piri renyani samung tang thaniwo bini bumung belaikino kuchugo tongo abni bagino bo bini kokno jeng tini khursatai kalayo tai satai kalayo bongkha Wycliffe belaikino kubui kaitoni kokpir thaniwo Bible ni kubui kokno sawiri thaniwo boni bumung bok belaikino kuchugo tongo bongkha kaitono khoroksa Surinai tei belaikino kaitono hamjaknai tei kaitono kirinai borok ngo Wycliffe kotma kaham pirmani ajorawo sungcharo podre pod dofani kokbai khlaiye Bible rok bo grikho haike ajorawo bo bahai khlaiye bebak dofani thaniwo jani dofani kok mar jani mani kokbai khlaiye kaitoni kokubino sawi mandinai abono no wansogui bo gobangma dofani kogrokno bo buijnani nangkha srwngnani nangkha tai abo no bo borokni kokbai Bible eba ilembakni bijabrok snamnani bagui bo gobang masal kolokma kosto ni bisingtui tekto ni bisingtui tai jingjal ni bisingtui ajorawo boni saichungni wansukma bai saichungni saktharma bai khlaiye bo room ha kotormawo tai England ha kotormawo abo haike kaitorni kokubino bebak borokni thaniwo piri rinani bagui bo askai samung krakhe ma tangkha abo chung ba kogrokno chungchini bukhuk baise sabai manya abo hai ajorawo room ha kotorni simi kaisa motha snamjagui Bible ni kubino tatal snambui bebak borokni thaniwo birjagui tongmani chora ajora Christian ni sakawo satokjagui tongmani chora Bible ni kubirokno tatal snambui birjagui tongmani chora tai tongkosong gurui borok abo hairokni sakawo Christo dormoni bumungui podre podkhai rangri soklai ajijakmani jora ajorawo sungcharo Christian motharokni sakawo Bible ni kubui kokni sakawa asakaino pressure asakaino chaya khlaijagui tongkha abo sana thangkai Christian tongkosong borokni belaikeno ajorawo tongkesebo maklaikha haike a tongkesebo klaimani sakani phiyoknani bagui Bible ni kubuino tatas nambui room ha kotoro pirjakui tongmani rokno tatal phunugui kubuino kubui khalai phunugui tong kubui tong kosong borok kaham rokni sakawo teisa Bible ni kubui kokno kaitoni hamjakmani kokno bebak borokni thaniwo bebak jagaono kami bisingrogo hatai bisingrogo hasuk bisingrogo bebak jagao kaitoni kubui kokno piri tunoi reinani bagui saiman rinani bagui bebak borokno sisarinani bagui JONHWYCLIFFE asake hor sal samung matangka asake samung krak bo mar khlaika abo chungchini bukhuk bai sabaisi ul mania aboni bagino bo apruwa askai samung krak bangmani bisingtui room hani je tatal Bible ni kok tatal snambui pirnai rok
ख्रिस्टान रकनि साकाओ ख्रिस्टान मथारनि साकाओ जे सातकनाय रक ओ अंकनि साकाओ जन वाइक्लिफनि साकाओ आसके जलि जाखा आसके borok chajage ongkha aboni bagui bahaike John Wycliffe no borok abomo thagaiman bahaike bono sokmoriman bahaike borokni kok tatal no taisa pirnani lamas fuaraiman abobo borokni samung karak ngai pasakha aboni bagui obo kaisa kotor choba John Wycliffe ni bagui bo saichung সমগ্র রুম হা কতর র তাতাল পিরনে রকন তাতাল ফুনুগিরি নানি কুবইনো কুবই ফুনুগিরি নানি সামুঙ্গ ব সাইচুং কাইতুনি সামুং কুবইনো তাংনানি কক কুবইনো পিরনানি বাগৈ ব আসকে সাকমা থাকা আব जों বেলাই খেন তিনি আবনো জন ওয়াইক্লিফ ন जों লবইবল পাইয়া আবহাই ছানা থাঙ্কাই हाइके वाइक्लिफनि साकाओ रोम हा कतरनि इलेम बागनि कक बाइबेलनि ताताल पिरनाय रक बाइबेलनि कक कुबिनो ताताल स्नांबुइ पिरनाय रक जन वाइक्लिफनो आसकै चाजगे अंखा बरक बनो काइसा केरं स्नांबुइ काइसा ल स्नांबुइ बरक बनो काइसा बुस्थुमनानि बागै हुकुम बरनो रिंजाखा बिचारो रिंजाखा बुस्थुम तनिव रिंजाखा हाइपनो जन वाइक्लिफ आर जागाओ bo thangni baddo mangkha ma thanani nangkha thangpano pheba John Wycliffe no apruo borok majra phunugui majra riwoi bono brokni busthum taniwo mesinei narak manlia haina hai puiliani busthum mani bicharo bono yakri marahoka hake John Wycliffe apruo kusang ke kipilei haino haite wisa kaitoni kok kubuino bible ni kubuino बेबाक बरकनि थानोआ पिरनानि सामुंग ब फाइपिखा आबाहि खलायैनो जन वाइक्लिफ दैसा आरनसिमि फायै बेबाक गामि बिसिं तंनाय हासुक बिसिं तंनाय पारा बिसिं रग तंनाय आबहाय जत गामि रगनो जत बरकनि थानिवो जत दफानि थानिवो जत ककनि थानिवो lama rogo tai hati haba rogo kaituni kok kubuino bo tuni rinani sawai rinani bagai bo lama naituka tai pibo pirkha bo abo haikai bebak jagwo munago klai tongnai saimaya ang tongnai kaituni kok kubuino tatal nei yasagai ma tongnai rokni thaniwa thangai kaituni pohor tlangai tuni reikha John Wycliffe aboni bagino John Wycliffe asakena samung krak tangkha boni kokno जों sabai mania John Wycliffe abahike samung tangmang no bo bini langmawo bisi kabang mabo bisi kaitoni samung koboino tangkha abahike bini sakni bagai sakni noknokongni bagai sakni jana choknani bagai sakni tako bukhok sakni noknokongno fuarnani chingsa sklainani bini langmawo kaham kai tongnani bagai bo wansukliya bo kaitorni kokno bahaike sengser gnangwa piriman bebak khan borokni thano piri riman abo haike se bo bisi kolokma samung tangkha bo bini langma tuwa bini phanseng tongsani bini saksori kaham tongsani bo abo haike tangai klangnai bini abo kaisa bini smai ngai tongkha bini thani bo asakai samung krak tangkha bini bisi 60 বছর এবার বেশি চিদক কায়াসানি ববিনি সাক সরি কেবেল অঙ্গই থাঙ্গেসানি সাগো বেমার বুমুক ফাयै পদ্রেপদ কিয়র কুসু থাংমায়া হিমমায়া জরা উংনানি ফায়া সিকাং কাইতনি ককনো বাহাইকে বেবাক ব্রকনে থানিব সাউই ত্লাঙ্গै তুनै রৈ মান আবনো বিনি সামুং ungui pasaka John Wycliffe ni abo haikeno John Wycliffe le sungsaro kabangma kotma kaham piri thangka kotma kaham no bini jotni slai tamhnai hatiar kotor ostro kotor khlai bonnakha obo bini daseng snambui nakha kaituni ilimbani kokno se bini daseng snambui nakha abo haiklai bo kabangma bororno Bible ni kok kubuino sawi mandika abo haike truk bo kabangma sirimani bisingo ulokhe bo truk bini
phasingo borok kabangma bo mankha kaitono poito khlaini kabangma mankha ulokhe bo kotma kaham pir thaniwo bo kabangma bini bayap kaham mankha dol kaham mankha abo hai khlaino truk je room ha kotorni motha snambui Bible ni kubuino tatal snambui piri tongnai rok Christian rok ni sakao satogoi tongnai rok sabat salni sakao satogoi tongnai rok sabat salno tatal nei phunugoi sandewo worship khlairi mani sakao boni choplayawui muthaklayawi JONHWYCLIFFE samung tangmani bagui je bororok Bible ni tatal kubuino tatal snam pirnai rok no bo druk khlai mechenei mannani phan chogui phaika JONHWYCLIFFE aboni bagui je room hakotor ni Bible ni kubuino tatal snambui pirnai rok Christian rok no satok nai rok sabat salno sandini salo nei phunugui phurungnai rok borok JONHWYCLIFFE no asakai no jajaglia asakai tungphla jaka asakai borok ni bkha khampro jaka kubui no pirmani no naimai ni bagui borok haino hai JONHWYCLIFFE ni khorang no mothaknani bagui bini samung no kasunani bagui borok haino hai tewisa lama naituk phiuka abo hai khlai kaisa gerong snam lai jauka haike bono tewisa busthumnani bagui JONHWYCLIFFE no borok hering phiuka aprubo JONHWYCLIFFE no borok haino hai mesini manlia ui borok yakrei marohor phiuka phiaba ajarawo chung sawi mankha je kabangma JONHWYCLIFFE ni phaisingo Bible ni kubuino pirnani Wycliffe no logirnai borok kabangma je room hakotorni kok tatal piri tongnai rokni phaisingo borok surrender ui borokni surrender khlai borokni thani chaya gosiui borok kabangma borok haina hai kubuino khibui tatal no yasak phinani nangkha phiaba Wycliffe no khe borok tatalo bandi winner manliya abo haikai room ni je tatal kok pirnai rok Bible ni kok tatal pirnai rok aborok se kabangma haina hai JONHWYCLIFFE ni phaisingo borok ni chayano gosiui kubuino borok ma gosika kubini bokhago phainani nangkha oro kaisa Wycliffe ni Khakchangmani kokno tuichung muito khlaite klayu taisa tai klayu Wycliffe bo sakno bo kokpir thaniwo kaituni kokpir thaniwo kaituni samung tang thaniwo bo bono sabo kasunai sabo bono butharnai sabo bono chayawo khiklainai bo abrok no wansuglia bo kebono kiriya ui abo hai bini ari rok ni kokno wansugya ui bo kaituni bukhaksmi nahari kaitono simi wansugui bo samung tang thangmani bagui bo sakno rokha khlainani thangya sakno muthangnani thangya aboni bagui kaituni kokno se muthangnani kaituni kok jefruwa butharnani nai tongnai rokni yakni segui kaituni kokno se muthangnani bagui bini samung tongmani bagui kaitor no bono bo muthangui bini kok pirjaknani bai kaitor bono chubakha chuba mani cheng orobo nugui mankha kabangma bini a kubuino pir thaniwo tatal no tatal nei phunogui kubuino kubi nei phunogui kaitoni samung tangai tong thaniwo bono kebengnai rok kabang ma borok tongphano JONHWYCLIFFE mungsa jagawa dera yawino bo bini omor bolokma bo piri phaikya phiaba oro Khakchangmani kok satai klaimani ingkai lotarwak ni kaisa thumnogo bo subraini panda charihui tongmani ajharawa bo lathi rijakha tatal kokpir nei rokbai lathi rijagui aro bo belekeno sakhamya ongkha aboni ulni simino bo sakhamya ongte bo osungsar no yakari thanani nangkha belekai no Khakchangmani kok hake chung tini or jagawo saiman thai kalayo tai muito khlaite khlayo takhukte bukhuk room ha kotorni bororok Wycliffe bai je brok ni muchung tui bono satogui bini kubui pirmani no muthaknani naifano borok beba no
chen baikha chen bai kubui kok tabo khaina hai sungcharo pirjagi phaipika Wycliffe ni saktharmani bisingtui tabuk bo chung kubui kok o sungcharo chung manai tongkhu tabuk bo chung Bible ni kubui no kubui tei tatal no tatal bobo chung sinani lama chung sawi mankha John Wycliffe a samung chini bagai khlai klangmani chung bini kok no chung ma satai klayo tini chung ortai kaisa kok satai klayo Wycliffe ni sakawo paithago bini sakawo kaisa belaikhana jaya belaikhan patimung ni kok no chung khur satai klayo tamni himale John Wycliffe bo kotma kaham pirthaniwo kaituni samung tangkhaniwo bono mesenei bono muthagai narak maya ni borok ni abuni bagai room hakotoni tatal kokno pirnai ro kaituni kokno tatal snambui pinero abubai bukha kesangai maya ni bagai 40 bosoni slaipno gobang lai thangmani ulo John Wycliffe ni mangkhor no khurjawui boni bekreng rokno tisawui borok teiwaisa abno hor bai khlaiei sogui thapla borok tuyo luklai rohoka kaisa tuyo luklai rohoka abo ungkha ebon tuima hne hinjago ulokhai ebon tuimani simi abo seban tuima ungui seban tuimani simi thapla kochogui bini bekerengni thapla bini mangni thapla kochogui tuijlango thangai sogoika abo hakeno tuijlang go bini thapla sogui bebak sangchar ganangai kotma kaham pirchakmani logi John Wycliffe ni mangni thapla bo sangchar ganangai no pirchakai thangka bebak tuijlang rogo sogoika bebak hawa sogoika nei chung sawai mano omono tinini John Wycliffe bo haike kaituni samu tangkha bahaike kaituni kubuino osangcharok noklangani bagai bo bini sakno yaphari samung tangkha kaituna hamjak sugui khabai khubai samung tangkha abno chung bini muito khlairi chung salainani nango khajini takoktei bukhukjong bahai ma tongkha John Wycliffe ni kokno khnawi norok comment sosidi tai abno kari osangcharo Kristo bai soiteni bisingo je choba kotor ongui tongmani je samung tangai tongmani kokrokno teibo buskango norokno ang sawik narinai tai norok o channel ni katal views mi tong khating kai subscribe khlaina di norok ni bagi teibo katal abo haike ilembak ni teibo nangkukmani kogrok teibo bising ni kogrok teibo sijak nai rokno buskan ni video tupu wi phainai norok ni bagai haike norok kaham kerengno tongdi jotono hambai kaitor norok bai tongthum amen